on the way mancing lagi. Untuk spot lokasi kali ini kita menuju ke kawasan Keramat Paku Haji. Kita mancing di salah satu tambak yang katanya sedang jebol. Saat ini saya sudah sampai di daerah hewan dalam perjalanan menuju lokasi dan menunggu rekan angler yang lainnya sedang menunggu di sana. Mau tahu keseruan mancing kita hari ini? Jangan lupa like, subscribe, dan share. Tonton sampai habis, gratis ya. Tetap berhati-hati di jalan. Oke, untuk cuaca hari ini cuacanya sangat bagus sekali. Di tanggal Keramat tanggal 2 bulan 2 tahun 2022. Cuacanya cukup bagus sekali ini, ya. Tidak panas, tidak mendung. Luar biasa cuacanya. Oke, saksikan keseruannya nanti di lokasi. Check it out. Posisinya guru, berapa menit lagi saya sampai di lokasi pertemuan pertigaan Paku Haji. Jangan sampai lengah, jangan sampai ketinggalan update berita kita hari ini. Ditunggu, I wait you here. Sahabat, ini saudara Visi, youtuber kita. Beliau sedang memperlihatkan peralatan pancing dan stok makanan untuk di Bagan, karena kan kita di Bagan itu sampai sore. Hai, kita hari ini menuju ke Pesta. Kebetulan ada ya persiapan buat haji. Ini betul kita. Pokoknya target kita hari ini awal pulau
yang biasa kita bang. Mau lihat, baru nyampe kita ini. Pinggiran aja dulu dah. Siapa emang keburu gitu.